Widespread protests and unrest have erupted, especially in the hill districts dominated by the Kuki community. Karom Manipur along Puthot airset prungset kache songbon ilitum thek ponongji policemen pu public kache tengkheng lasam ilitum thek ponongji Kopi polo bangsolam kachini ji phan ilitum 2023 aning kana lama puthak stame Chethan kokpo nalitum adek tum chini thaji stame kachini ne atum do thaji lasoposi ilitum thi hek pan Chethan pon pruina hadak Manipur along hini akhai dolo akhai ke thongke bani do hadak stame la mete isia group lo like valley mate la plain ajosi do la pen ke Kuki la tongbe inglong ajosi ke do alama ngela son lo Kuki to manke inglong long si do lo la pen ke alang li to manke hadak a tribal lo la pen ke penan to manke Christian side Christian si ke ong la pen ke hala mete hala plain areas long ke do to manke la ke Hindu ke kroetum alama ngela son lo population majority ba ke mete ong munang hada 53% e koni do koklo laben ke Kuki to manke 47% ne dokonglo amar si lapunat Kuki to mangna chema thalo alang to manke phiong jumpon ong sansi che theklong lo laben ke lapunat mete to alang to manke 53% lo population bange badbom lo sitame alang to manke non tribal pinapon matela ST status long le that apot alang to hala Kuki to along le manke nam long le that amar si alang to bangso a rights kilong jipan la Kuki tum along lake kenam long jipan a rights kilong jipan ST status sang lo la det ke kalilo alang tum reservation kilong jipan sistame alang litum bangso ST status si hang lo la bangso join is la Kuki tum mangke kroi kroi lo Kuki tum mangke hadak oppose lo amar si alang litum mangbong ron mang dokok lo la bengenali tum same theglong po hadak penang an a church hem same mekai de lo hala 2023 aninkan lambe munit same ko ani 260 ne ko ani abada munit thilo pupur tum same thilo Kuki tum same thilo mete tum same thilo lambe 60000 a munit tum han make relief camp long sibilo ahem arid vir lablo laso joini si hadak chief minister n biren singa bang resignation endelo alangli resign lo lapen data phibange President rule si hadak pidalo Manipur along nari tum chini je President rule lok si ningkan isi nike dam jilo presidency ki rule protang de directly lake central government pen si hadak ke lang poda ke chief minister lai tum mangke apawar avilo acha kong avilo la sili tum theklong ji la Manipur state along soni akhai bangke che bhagda ka son lo labe kichidam che wang an stamelong le kidam tang hala bimola koijam poni pini alang di stame hapunat alang di ke maite khai pen lo alang li lapunat Kuki nat kiluji pu lut masi lut long le alang li pan same hadak force tum police army alang li tum la bimola koijam phan an same khang check la pen alang li pen an aning chipati la hal sa video same li tum do लेकिन इस तरह का बफर जोन किसी जगह पे नहीं बनाया and I'm so ashamed of myself to sit in that house as a member of parliament that even I cannot go to this side because this is India-Kuki border. This is Manipur, where Manipur police works, where MP like me from Manipur can walk freely. Here I cannot walk freely, despite the huge presence of security forces. Lasi hadak meli tum chini ji alang tum kache dam kache wang an same kisung do laben ke hadak permission ave isi weda state lo sidami che bhagdak somsi tum thek ponong lo laben ke non alam ki klang mengala sono ningkan isi president's rule do deadban non man ke Puthot government akimi alang tum parjap thlo non alam ki klang mengala son lo Kuki tum angbong Kuki matela naga tum lo alang tum angbong si isi alam klang thlo alam mengala son lo non la akimi a government ke parja bolong hadak chief minister ke lage mete amunid lo alang li si chief minister cheman lo la ben ke lapunat Kuki tum nat pen banghini ke deputy chief minister cheman lo inut bang ke Kuki akhai pen inut bang ke naga akhai pen naga akhai sita me arat tu mangke bang solam mangke aning samsipin lo
itu mata thai ji lapunat mete pen si chief minister ro la pen ke lapunat naga la pen kuki tum pen si deputy chief minister lo pulutang te alang tum ning isivet pen claim thek pobon hadak monsa mate ning kang sam kaduga wi sitame do pobon pusili tum mata thai ji sitame lason kali de lo lam ke alang tum met hang amuni tum bang si puthot protest lo alang tum effigies sitame kaipon lo tires same kaipon lo protest lo lapeng police tum bese me Chethang lo lapeng ke chura chanpur po dimang ke totally shut down lo non akimi Manipur lo chief minister alang ni men lake Yamnam Khemchan Singh pen lo alang ni inut BJP MLA lo alang ni si chief minister Chemum lo lapeng bahini deputy chief minister la Kuki BJP MLA lo la bangke Nemcha Kipjen pu lapeng ke naga leader nat pen bangke El Dikho lapuano nasi penaan tu mangke matha lo ke cheng siang ku ke monsam do pupusi athe lapuna chief minister bangke mete pen lo laben ke lapuna MLA bahini dolo inut bangke naga pen inut bangke kuki pen laben ke alang litum bangke deputy chief minister ar pusi alang litum bang deng lo sitame kemang hume me lam bangke bangso deng det pen api bangke hadak hur chodut lo Kuki Zoo Council laben ke Joint Forum of 7 mate JF7 pusipulo alang itumbang si protest dut lo alam la son lo la bahini a leader tum non la deputy chief minister ke manatum inul bangke Kuki pen inul bangke naga pen alang itumbang lamchak dopu alang tum high dates tame la non ruling a sarkar lo ke mate la bangso Manipur long a government formation ke alang itumbang ke hadake claim dunde dodunde pusalang tum ke chak do pulo sami non ilitum thekpon no halabang so government ke senghut alang litum sami hadak cherab dun det la soposi hadak la hini organization tum ben che patir pi ponse alang litum che song bon lo alang litum ki demand ke la son lo separate administration mate union territory alang litum pipe tik ke alang litum halabang so puthak bang ke chedon dun de polo la non ke do sarkar kimi along la banghini amuni tum hadak ke claim dun na ke alang tuma sabu seme chedon dun de polo nasi la bahini MLA phan ke rat phan kachong thui pusi alang tum ar bok ponlo laben ke hadak militants arlo asong dum same warning the tan alang tum pilo polo la chota kalilang alang tum social boycott nangji pusame alang tum demand ponlo la sopo si la kula dukan an same inkir lablo road same block lablo laben ke hadak effigies last time kai ponlo la bagalang itum kaning je pondo thulang ko mani abang jongsi alang itum long non ke formation a government long join nun delo pulutang te adai chenangji la be Kopi tong ke plang jine alang itum phan ajat same akoi pilong le la pulo kang pok pi la penge kamjong po district bank ke internet same shutdown hada internet same bon pilablo dai itum thek bolong ji ho economic times long lang lo pulutang te Manipur government suspense internet services in 2 more hill district kapre district stabela tum suspendelo sabe non Puthot la long ni di mang suspend bolo kangpok pi la ben ke kamjong district lage Manipur long malo bangso network ke than penang ko ka the bang ke isi alam hada ka Chethang do hala Kuki arong dumban komani tum kateng kheng hala bangso chobai alam pache thang tap do pu social media long la sobosi la internet connection bang ke ban lablo suspend lablo nan tum Kopi lo ke matha bangso puthak alang litum la bahini alidar MLA naga la penge Kuki la penge la puna chief minister ke maitero alang tum camera pet si ke mejima mate alang tum separate administration pidet si ke mejilo nili bang matha ateng ben pulotang te separate sta me henone la penge hala camera pet sta me henone sta me hada ka muni tum ning khang mangala sona Kuki tum ning khang mang ke alang tum separate administration pinang po polo hala punat bang ke alang tum dodunde polo laso porsi alang tumang bong same kache tonte the tan do koklo si non kewang chila ani Kopi tong plang pone hala mang chini ne delos tame non bang hadak tame Soluk Sodak lason si do koklo bangso video ni li pading pon oelo wale tum Chethanam chonang prabjin pen pene pena update dolo pulo tang te tum Puthot chetong tunang Chethan tunang dobe thak me kardok